Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn tanggapi bacut masalah konser nyang akan diadakan di Blang Padang bak tanggai 26 sampai tanggai 30. Kepada seluruh masyarakat Aceh, abu-abu, teungku-teungku, mamandum, dan kepada pimpinan dewan-dewan nyang na di bumoe Aceh nyang ka beureukan droeneuh ka neutem peudong syariat Islam. Mari kita sama-sama tagagalkan dengan cara yang pertama, tademo, tayue gagalkan bék jadeh diadakan konser. Nyang ka likot ka kheueh ka lheueh sama-sama takomen dan akan dilanjutkan awaknyan berarti ka merajalela aju-aju. Óh lheueh nyan, apa memang han jipatéh cit, geutanyoe saban-saban tajak sigohlom acara, berarti geutanyoe tapeugét acara dikir, taék keunan bak peuntas, berarti peralatan-peralatan awaknyan, peralatan konser nyan tapeutreun mamandum dan tajikir bersama. Óh lheueh nyan, ukeue lom lapangan Blang Padang adak jeuet kepada pengurus-pengurus, pengurus Masjid Raya yang terutama. Karena lapangan Blang Padang nyan ata hak Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Jadi, neupeugét balai-balai pengajian. Neupeugét balai pengajian mansaboh lapangan Blang Padang nyan untuk taadakan pengajian. Adak jeuet lagée nyan. Bék lé dipeugét teumpat-teumpat maksiet. Bék lé dipeugét acara-acara konser nyang meulanggar deungon syariat Islam. Étnoe keumantong tanggapan daripada ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.